สวัสดีครับผมใหม่นะครับเหตุผลที่ผมไม่สนับสนุนพรรคประชาชนก็เพราะว่าพรรคประชาชนมีจุดยืนต่อสถาบันที่ผมไม่เห็นด้วยนอกจากนั้นผมยังมองว่าแนวทางของพรรคประชาชนไม่ใช่ระบอบเสรีนิยมประชาธิปไตยที่แท้จริงแต่ออกจะไปในแนวทางของระบอบสังคมนิยมประชาธิปไตยครับที่ถ้าพูดกันในภาษาสมัยใหม่ก็ต้องเรียกกันว่าโว๊คซ้ายสุดโต่งซึ่งแนวคิดโว๊คซ้ายสุดโต่งเนี่ยซึ่งหลายๆคนก็จะเห็นได้ว่ามันจะออกจะมีแนวคิดที่มีตรรกะที่บิดเบี้ยวมองอะไรแบบค่อนข้างย้อนแย้งอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญครับมันมาจากการออกแบบและจัดสรรเพราะมันเป็นแผนการของ KGB ที่วางไว้เพื่อเซาะกร่อนบ่อนทำลายโลกตะวันตกและระบอบเสรีนิยมประชาธิปไตยตั้งแต่ช่วงปลายของสงครามเย็นถ้าได้ฟังความคิดเห็นของอดีต KGB ที่แปรพักมาอยู่สหรัฐเพื่อนๆอาจจะเห็นภาพมากขึ้นครับผมทำซับไทยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันง่ายๆด้วยครับถ้าดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมบอกเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับขอบคุณครับ Ideological subversion is the process which is legitimate, overt, and open. You can see it with your own eyes. All you have to do, all American mass media has to do, is to unplug their bananas from their ears, open up their eyes, and they can see it. There is no mystery. There is nothing to do with espionage. I know that espionage intelligence gathering looks more romantic. It sells more deodorants through the advertising, probably. That's why your Hollywood producers are so crazy about James Bond type of thrillers. But in reality, the main emphasis of the KGB is not in the area of intelligence at all. According to my opinion and opinion of many defectors of my caliber, only about 15% of time, money, and manpower is spent on espionage as such. The other 85% is a slow process which we call either ideological subversion or active measures, активные мероприятия in the language of the KGB, or psychological warfare. What it basically means is to change the perception of reality of every American to such an extent that despite of the abundance of information, no one is able to come to sensible conclusions in the interests of defending themselves, their families, their community, and their country. It's a great brainwashing process which goes very slow, and it's divided in four basic stages. The first one being demoralization. It takes from 15 to 20 years to demoralize a nation. Why that many years? Because this is the minimum number of years which requires to educate one generation of students in the country of your enemy, exposed to the ideology of the enemy. In other words, Marxism-Leninism ideology is being pumped into the soft heads of at least 3 generations of American students without being challenged or counterbalanced by the basic values of Americanism, American patriotism. The result you can see. Most of the people who graduated in the 60s, dropouts or half-baked intellectuals, are now occupying the positions of power in the government, civil service, business, mass media, educational system. You are stuck with them. You cannot get rid of them. They are contaminated. They are programmed to think and react to certain stimuli in a certain pattern. You cannot change their mind, even if you expose them to authentic information, even if you prove that white is white and black is black. You still cannot change the basic perception and the logic of behavior. In other words, these people, the process of demoralization is complete and irreversible. To get rid society of these people, you need another 20 or 15 years to educate a new generation of patriotically minded and common sense people.